Daltí na hort teiste méireachta agus daltí na hort teiste méireachta feimi gá bhíle sa fiche héin. Tá ráha at na scrúdaithe ár teiste méireachta a dhéanamh nó gráid creidúnaithe áil ó chumasú na scrúdaithe stáit nó an dá cheann. Beag tairisteach na n-iarrthóirí oscailte ón gcéadaí an deithiú lá márta ag dóigh ag meán le ag gov.ie/orteist. Caic iarrthóirí chlárú ar thairisteach na n-iarrthóirí agus an ráha dhéanamh idir scrúdaithe ár teiste méireachta, gráid creidúnaithe nó an dá cheann. Dúnfar tairisteach na n-iarrthóirí ar an 16 márta ag séchlog. Beag ort lagáil isteach arís ag deireadh mhí oibreán nó tús mhí na bealtaine chun gachábhar agus do leibhéal an gachábhar a dhéanamh. Dátaí tochtacha eile. Béal trialacha na hárteiste méireachta. Béal trialacha na hárteiste méireachta feimi. Tríal ar aimíocht fractacúil ár teiste méireachta feimi. Agus libh dub ar chuairsa fractacúil ár teiste méireachta feimi. Scrúdaithe scríofa. Daistríoch na pápéirí agus tá tuile áirithe le déanamh don ghnáth struchtúr a bhaineann leis na scrúdaithe scríofa chun an tam fholama a cailleach a chur san áireamh. Fógrófar na sonraí ag na scoileanna an teachtain dúirtú san dara lá is fiche márta. Má thocraíonn tú gráid creidúnaithe áil agus na scrúdaithe scríofa a dhéanamh in éan ábhar, dheoir tú an ceann is fearr den dáthaire. Go gairid in oíche sin, dheoir tú torthaí do gráid creidúnaithe na scrúdaithe scríofa nó an dá cheann lena n-áirítear do gráid nó do mharcanna i ngáchábhar. Ní cór de hismathóirí nó do chuamhnóirí teag bhfuil a dhéanamh le múntóir nó le báil foirne eile chun an próiseas cinntóireachta a bhaineann leis na mharcanna a phlé nó chun iarracht a dhéanamh dul a gcionnéir. Tá tuile eolais ar fáil ar gov.ie/orteist.